dakue angko rike galoba, jaksaode gisik raken angni daka kamkoba, skangode chi·rok chi·rok agana daka, da·ode maina na·a angko rikala, anga katangjikode, anga re·angjikode, babu nono ma·angde, saming kusi ong·kanok. Hai ripengrang, changsatai na·simang sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Indakemang ripengrang, da·aloba na·simangna ia ga·sugipa aro namen nina nitogipa video-ko ra·baengane. Ian sani channel-ni sing·genchimode ia video-de Carlson Sangmani channel-o donga. Carlson Sangmani channel-ko bia donaha. Na·simang ia gitalgipa video-ko nikna man·gen. Da·alo angni ia video-ko tario dipate ia 1 day san ong·kuenga. Unigimin na·simang ia gitalgipa aro ga·sugipa video chu·gimikko nina sika ong·ode bini channel-chiba re·ange nina man·genmo. Unigimin an·ching da·al ia video-ko nigen, na·simang baksa nieming da·o golpoataigenmo. Unigimin an·ching mai dakgipa video ba mai dakgipa acting iko nirangnamo. An·ching apsan apsan nieming, apsan golpoanggenmo. Hai, an·ching video-ko niangnamo. Dakasachimba, galnade ro·jaba, kattarangko talchenggija na·de rikala, kusi ong·e jakrime an·ching ku·mikchikjokba, bi·sa disa man·pilaha na·de uko chanchijamana. Aiao, jikse golmal ong·engsade. Mai daken golmal ong·engjok. Mai daken jamel ong·angjok. Hai, niange nikonamo. Mai dake dakanga. Ka·o nangoba anga ka·o nangchakjachimba, nang·ni hala ka·oba anga hala ka·chakjachimba. Ia noktangoni anga re·angoba, babu nono ma·angkode gisik ra·aigen. Ia Aiao, ong·chongmotademo. Kattam ulta ong·e nikanga. Jikgipani ka·o nangoba hala ka·oba bia kusi ong·aichim, ka·o nangchakjachimnamo. Jikgipasa hala ka·pangpila. Da·o ino bini aganangatani gitademo. Mai dake nike ong·jok. Gipinrangni noktangode segipaha jikgipako hala ka·amingde. Mai dakeha inde dake dakjok. Iade nang·ni hala ka·oba anga hala ka·chakjachimba inesa agan sikenga. Aro katangnaba bia sikchengadia, jikgipade galan galenga, jeko aganoba knachakja. Bini kattakon, segipani kattakon bia knachakjaenga. Mai dake dake ong·jok. Hai, niangkonamo. Tangoni anga re·angoba, babu nono ma·angkode gisik ra·aigen. Aiao. Kattan namen namangjajok. Nang·oni katanggenchimba anga babu ma·angkode gisik ra·aigen ine aganemo. Dongbebeane iade. Jikgipa namjana gale katangomangba bi·sa disarangko gisik ra·telaiganan. Iade kakketkon agana aganade. Dongchongmota. Aro angaba na·aba indakgipa obostao ga·ake nibo. Ong·tellaigenmo. Ong·tellaigen, angaba na·aba ia indakgipa obostao ga·ake nibo, jikgipa rike gale nibo, jikgipani rike galana kattiben niaibo. Bi·sa disarangkode, da·o bini agana gitan babu, jujong, nono ma·angkode, ia gisik ra·bebegen. Iade ong·chongmotane, aro bang·bata noktangon daken ong·aba ong·ronga. Aiao, longjokdemo. Hai, niange nikona, mai dake dakanga. Isa dakako na·de angkode, on·tisa mai angni dakualode, gisik ra·kamaia puri angade nangkode, ote re·angnan pa·jaengjok nono mangkode. Aiao. Gisik ra·kamaia angade nangkode, jechi re·angba nangkon gisik ra·aia, wate re·angnaba angade nangkode man·jaenga ine aganaia. Jai, maina katangana, katangna nangjawa. Iade indakaigen. Nang·ni noktang donga, ba·ku donga, nang·ni dedrang baksa na·a dongaibo katna nangjawa. Iade me·chikrangde indaken dakaia. Angni nikani nono ba ia burigipaba dambe ong·kengade, ian dake bilsi gapgijade, bilsi chu·onggijade, indaken dakaia songde. Rike galgen segipako. Ka·onangrangon bika charamrang. Katnaba dakaigen, aro nangko ku·sikcha kattacha, rike galjaoba bisongde, kam bewal choloncha mesoken, nangko nangjajok ong·a, na·a katangon nama, na·a dongana bate, dongjaon nama ba, ta na dake bisongde dakmesoken. Ina pangpong an·chingde katainaba namjaoe, me·asarangde. Katangeba, dedrangko gisik ra·kunoa. Noksa sokang imi bika ka·sinjokoden pilbanaha siknoa inde dakaha. Na·an bisongni indi dake dakana, katbingbangainaba namjawe, an·chingde me·asade. Da katbingbang. Ne mai dakangamo, niangkuna. Gisik ra·aigen, chanchi man·aigen, nang·ko aro nono babu ma·angkode pangnan, anga gipin komaba ka·rapiloba, nang·na ka·saa gitade ong·jawakonde, silbegipa nomilko anga ra·pilobangba. Dongchongmotane iade. Nang·ko galangeming anga by chance sakgipin me·chikko ra·taina nanga ong·omangba, nang·na ka·saakon angade gualjawakon. Nang·ko gualomangba, babu Jojong ma·angkon, babu nono ma·angkon, gisik ra·aigenkon ine aganenga. Ia dongchongmotaha. Basakoba, anga an·tangba mainaba majanaba, jikming deming, meleja dake katanga dakomangba, ia noksa sokangeming chanchi nijokba nibapna skaihade, jikona dionaba, ia bi·sarangnan ka·pakaha. Ma·gipako kniba haida nang·ming baksa gisigipa, ingrikgipa ong·ani gimin. Haida gualna man·aba dongan. Diba iao bini agana gitan babu aro nono ma·angkode gualna man·begijawa. Ia, indi dakawai, basakobade, ai, mai dakangkomo, nina hai. Angni ka·tongkode nang·na skangon on·anjok. Wah, dingtang sakte. Ayo, sujok. Oh. Ayo. Iking sara sama. Iking sarang. Iking sarang sade. Sujok. Asli dia lebih kagok, indiba, sujok ana ka·sa skajakon. Ia mikcha miting isa kondira. Ia mikcha miting ini dakabo jama. Aiao, video-rang namen nama. Gana iking sarang gane ong·katora skang ono ma·gipani bakraon dake. Bede iking sarangde gande ganja. Iba panti nomilniko chanchiatode an·tang gitan gisik ra·e haibo ai. Inde dake mikcha ka·sa mitingo baliping. Ka·sa grikoba, mikcha grikoba, noktangode, basakobade, indigen dakaia hawai, badena aganwaikoa. Mikcha miting, ka·sa mitingode chi·rok chi·rok daka dakan ue da·ning. Iko aganba me·chik sarang saksankode aganja, me·asaba me·chiksaba. Indigen dakaia dakade, chi·rok chi·rokon, me·asaba me·chikba ka·sa grikaia, indiba noktang rikjokode, bilting bilting dakade dakbibiane, an·chingni noktangode. Hai, niangkonamo video-o ba·dike dakangchona. Na·a seng·a dakoba, jangsaode gisik ra·gen angni ka·saanikoba, ba·ra tokni chola gue angko rike galoba, jangsaode gisik ra·gen angni daka kamkoba, skangode chi·rok chi·rok agana daka. Ba·ra tomi, chola bue, rike watatgenchimoba, jangsaode gisik ra·gen na·aba angni kamkoba. Ia dongchongmotan, ia mamani aganaba. Gisikde ra·telaigen bisongba, nang·ni re·bachengoni da·o katangaona kakang na·a maiba mingsa nama kamkode kam ka·engen ha. Maiba mingsa nama kamkode na·a bina ka·e on·engen. Ukon biaba bini janggi tanga gimikko gisik ra·gen. Aro da·o nang·ni ia biapo dongpa mitingode, nang·ni daka kamko bisong re·bachengaoni da·alona kingking maming kamkon gisik ra·jawa bisongne. Agangen nang·ko skangonin kam ka·srangjani nang·ko aganaigen. Na·a bina re·bachengani mai maiko dake on·aha, mai mairangko kamae on·aha, iakode gisik ra·jane bisongde. Bibia bisongde. Jegita gue grimsisi ge·omangba, jegita bagan bari bang·oba, jegita nokgrik nok dake on·omangba, kaman ka·srangjana, ru tek tekaiana. Bari bagan gimikkon angaha ong·ana. Anga dongjaode bariba baganba dongjaona. Iakode agane bisongde. Dakbibia bisongde. Na·anko agane na·a inaba bol chapo ine nang·kode ba·ra tom·ariha. Rikatainajok. Dakade dakbibiane bisongde mama nang·ni aganaba ong·chongmotan. Hai, niangkonamo mai daka. Da·ode maina hana angko rikala, anga katang jikode, anga re·ang jikode, babu nono ma·angde, saming kusi ong·kanok, an·ching bi·sa disana, na·de chanchi. Anga re·ang jokode, anga katang jokode, Babu mangde samang baksa kusi ong·e ronajok. Iaba kattade galna man·jane, an·ching me·asarangde. Chong·mota. Pagipaan nokchi jamchi katangjok ong·ode, ma·gipa baksa melie dongpana man·jajokode, ma·gipani rike galatana katangjokode, dedrangde, an·chingni dedrangde, ma·gipa baksade indakpile melie ronade man·jane, maina bisongde kringna attamna. Gep gep susu daken, maiaba chona kamnaba dokkakataigen, maiakoba dakanaba su·kakataigen, dakpile bisongde, sao bisongde katnape chaken, pagipao katnape chaken. Inaba an·chingni dedrangde pagipao katnape chaken, ina na·a nang·ni jikgipako agana mingha minggni. Ikoba maiko nagen, pagipan chakana ine intaigenmo. Dakbebea bisongde, me·chikrangde dakade, iade mamani kattade ong·a dongbebeahane, galnade man·jawaha an·ching. Hai, badi dakangkuamo. Jaman salo ka·dongpanaha, salo pangchakpanaha, jatchigija maigija nate angko rikala, ja·manoha ja·waloha angna skang pinawa. Nokjamni kamrangkode niroke ka·achimba, jeko nanga ukoan ra·bae on·achimba, mingsa dako walanan ka·aba nangaijokma, mingsa Je nanga kam, je donga kam, anga ka·eachimba. Nang·ko nangatpilgijan anga gimikkon kam ka·eachimba, aganea. Indake dake ka·o mangba namnikja, inde namniktelja me·asakode. Ei, bisongde. Me·asako mitaknaha bisongde, a·kol ka·maigen, a·kol ka·maigen bisongde. Ina bate ina. Bikma rongdal mitingo batane bisongde. Bikma rongdal mitingo bisongde. Indakgipa ku·chil pari dakpile bisongde. Aiyo, sigipako bisongde. Petpeta. Ina bata. Bisongde bol chakbang. Na·a bol chakjokode bisongde a·kning chapile nang·ni gisina botrolonajok. Dakbebea bisongde, na·a je gitaba kam ka·bo, jekoba dakbo, iko mangba nikakon nikja dakaia bisongde, ka·ja, ruaia naiha bisongde. Hai, niangko namo, badi dakangamang. Aia, katang ham bibi jokde. Aiyo, katangna hambibea rongjokkon, bekkiahajok, badika daka rongjok. Ode nang·ni agana gitan dedrangde nang·kode badike daknajok, nang·kode nikjajok. Da·sio nang·ni agangimin gitan na·a katangjokode nang·ni bi·sarangde saming kusi ong·e ronajok. Katangjoan nama mingpaia. Nang·jik jeba dakbo da kata mama. Badi dakaming niatna, koni. Katang bibi ong·ajok. Rikang. Aia, rikpaiba sarikpil ong·adia. Ue da·nang inde dakna nanga me·chik mandede. Kao nangraram bika charamna basakobade siko pakoba inman noan. Ina katangako nirikari dongode ong·jano uimo. Sarikpilna nanga, sigipade rike galjokode katna nangbebea. Iko ka·a namatpilna, me·asako kusi ong·atpilnade na·songni jakon ong·de ong·aia. Na haida. Me·asaba gualani ong·naba donga, me·chikba gualani ong·naba donga. Gualgrikanio haida kat kat ine gisigriknaba dongamo. No katangbebejokode, me·chikde jakrara ong·bebenajok, sawa mangmang mai dake mittangkuna. Haida man·pilnaba donga, sigipa gitalko, indiba sigipa gitcham gitade ong·jajok. Ine gimin, basakoba indake nokdango gisi jegrikeming, jikma jeksi meligija dakenbani me·asa katang ong·ode me·chikrang dake dakna nanga. Sigipade katnode katna nangbebea, maina nokdangan ma·gipa pagipani nokoha atchigipa ong·ani gimin. Ma·chi pachi re·ange dongna nangon ga·akaia. Uni gimin me·chikrang ma·sina nanga. Sigipa katangbebejokode, indake da·o bia jeko dakengemo. Ian dake sigipako salriktaina nangaromo. Unode me·asa je ong·oba ka·ding simitelgen. Ka·ding simiteming re·pabatelgene. Niaibo da·oba bia ka·ding simitgene, angni chanchiani bia ka·dingna nanga. Iao jikgipani salrik tektek ong·a sawa ka·dingna sikjomo, jikgipaba silahaia. Sawa ka·dingna sikjo hai, badi daka, ka·dingma ka·dingja. Ka·ding simitangjokbea. Ka·ding simitaia. Ia da·si da·songna aganabamo. Dikpile jikgipa sila. Bia kusi ong·jae, duk ong·eming, nokchi jamchi katanggenchim ong·ba, dikpile jikgipa sila, aro bini katangako ka·sa ka·sa salrikpila dakamo. Ka·ding smetgen ine anga agana, ka·ding bibia bia. Ka·dingna skaigen angaba ia nonoba banonin, banoni manderangan ia, angaba manderangkode ma·sijane. Banoniba mande ong·akon bisong. Jode jikma jikse ong·eha gulmal ong·e katangjokchim, da·o jikgipa biko rimrikjok. Nokona re·bapilengjokmo. Badi dakanga hai, niangna hai. Badi dakanga hai, niangna hai. Hai, indake bon·angaijok. Ia bon·angaijok ne, indakade. Ia thanks for watching gipako nikaijok da·oa. Bisong iangjok ua. Ikote see donangakon bisongba. Jibongbomo, ripengrang ia video-de nama. Degimin na·simang ia video-ko bano dongani chance-naba donga, da·siba agan man·bajokmo. Degimin ia video-ni nokgipade Carlson Sangma. Denbane ia channel-koba bia Carlson Sangma ine donaia. Na·simang re·ange nibo chu·gimik video-ko. Video nama namen ian dakgipa ong·rongamo basakobade mandena. Uni gimin na·simang ia chu·gimik video-ko re·ange nibo Carlson Sangma ine sandienbane, na·simang dakchakeba dondobomo. Maina biaba an·ching A·chik skan ong·a. An·chingni dakchakaniko nangenga. Ian bia angna aganata, angni video-koba na·a share ka·atpaboda ine aganata. No biko share ka·nade man·jaha anga, indiba dakgipa reaction-ko alamala maiba mingsa minggni bubet betenbani bini channel-ko ia channel-ni mesokatnasan anga tariatenga. Bini mol·molataniko man·enbani anga bang·a bang·ja bubet beteming na·simangna mesokatengane. Re·ange nichimbo Carlson Sangma ia channel-de ia video chu·gimikko na·song nina man·gen. Uni gimin dakchakanchimbo. Iakosan angade na·simang baksa bel·belariming bon·atainajok. Iako angni da·o dakatanio haida maiba angni mingsretani ba gualani donggenchim ong·mingba kema ka·chimbo aro na·simang kema ka·gen ine anga bebe ra·a. Bye bye.